All right. YouTube tells me that I am live. I'm hoping that is indeed the case. Hello, hello. All right. So, hello to everyone who is here right now, all two of you. This is the second out of 30 installments of Ovid in the Time of COVID-19, a series where I read Ovid's Metamorphoses from the first line all the way to the last, in half-book chunks, because one, Ovid's poetry is cool, and two, a poem about ever-changing situations and transformations, constant flux seems to be very appropriate for the times that we're living through right now. So, welcome to the second session, where we're going to be reading, well, I'm going to be reading, I guess, the second half of book one. If you are interested in the first stream of the first half of book one, you can find that on my YouTube channel. Also, take a look at my website, libitica.info/ovid, and you'll have a list of all the links and all the different sessions, when they're going to be happening, and everything is there. So as I mentioned last time, I'm going to be reading from the Oxford Classical Text. My book here has seen better days, but just shows that it's well loved. So, we're going to be reading from here, and we're going to be picking up from the end of the Deucalion and Pyrrha narrative. As I mentioned, I'm going to be taking breaks in between episodes to read sort of episode titles. And I've gotten all the episode titles from Rolfe Humphries' translation. And I mentioned this last time, this new annotated edition of Rolfe Humphries' Metamorphoses by Joseph Reed is really great. Lots of really excellent notes in the back, almost like a scholarly commentary. It is a scholarly commentary on Rolfe Humphries' translation. It also mentions a bit about some of the original Latin as well. So I highly recommend this translation, especially if you're interested in reading it from start to finish in English, because we're going to be doing it in Latin in this stream. So, as I mentioned, we're going to be picking up at line 416 of book one, towards the end of the Deucalion and Pyrrha narrative. When last we left off, Deucalion and Pyrrha had tossed the stones behind their backs, which had grown into a new human race. So we pick up at line 416 of book one. Cetera diversis tellus animalia formis sponte sua peperit, postquam vetus humor ab igne percaluit solis caenum caudaeque paludes, intumuere aestu fecundaque semina rerum. Vivaci nutrita solo ceu matris nalvo creverunt faciemque aliam crepere morando. Sic ubi deseruit madidus septemfluus agros, Nilus et antiquo sua flumina reddidit alveo, aetherioque recens exarsit sidere limus. Plurima cultores versis animalia glaebis inveniunt, et in his quaedam perfecta per ipsum nascendi spatium, quaedam modo coepta suisque trunca vident numeris, et eodem in corpore saepe altera pars vivit, rudis est pars altera tellus. Quippe ubi temperiem sumpsere humorque calorque, concipiunt et ab his oriuntur cuncta duobus. Cumque sit ignis aquae pugnax, vapor humidus omnes res creat et discors concordia fetibus apta est. Ergo ubi diluvio tellus lutulenta recenti solibus aetheriis altoque recanduit aestu, edidit innumeras species partimque figuras rettulit antiquas, partim nova monstra creavit. Illa quidem nolet, sed te quoque, maxime Python. Tum genuit populisque novis incognita serpens terror eras. Tantum spatii de monte tenebas. Hunc deus arquitenens numquam lethalibus armis ante nisi in damis capreisque fugacibus usus mille gravem telis exhausta paene pharetra perdidit effuso per vulnera nigra veneno. Neve operis famam possit delere vetustas, instituit sacros celebri certamine ludos. Pythia per Domitae serpentis nomine dictos, hic iuvenem quicumque manu pedibusve rotave vicerat Aesculeae, capiebat frondis honorem. Nondum laurus erat, longoque decentia crine tempora cingebat, de qualibet arbore Phoebus. And from here we go into the story of Apollo and Daphne, with a cold brew break. Primus amor Phoebi Daphne Penaea, quem non foris ignara dedit, sed saeva Cupidinis ira. Delius hunc, nuper victa serpente superbus viderat adducto flectentem cornua nervo, "Quid," que "tibi, lascive puer, cum fortibus armis," dixerat, "ista decent umeros gestamina nostros, qui dare certa ferae, dare vulnera possumus hosti, qui modo pestifero tot jugera ventre prementem stravimus innumeris tumidum Pythona sagittis. Tu face nec scio quos esto contentus amores inritare tua, nec laudes adsere nostras. Filius huic Veneris figat tuus omnia, Phoebe, te meus arcus ait, quantoque animalia cedunt cuncta deo, tanto minor est tua gloria nostra." Dixit et eliso percussis aere pennis impiger umbrosa Parnasi constitit arce. Eque sagittifera promsit duo tela pharetra diversorum operum. Fugat hoc, facit illud amorem. Quod facit aura, tum est et cuspide fulget acuta. Quod fugat, obtusum est et habet sub arundine plumbum. Hoc deus in nympha Peneide fixit, at illo laesit Apollineas traiecta per ossa medullas. Protinus alter amat, fugit altera nomen amantis, silvarum latebris captivarumque ferarum, exuviis gaudens in nuptaeque aemula Phoebes. Vita coercebat positos sine lege capillos. Multi illam petiere, illa versata petentes, impatiens expersque viri nemora via lustrat. Nec quid hymen, quid amor, quid sint connubia curat. Saepe pater dixit: "Generum mihi, filia, debes." Saepe pater dixit: "Debes mihi, nata, nepotes." Illa velut crimen taedas exosa iugales, pulchra verecundo suffunditur ora rubore. Inque patris blandis haerens cervice lacertis "Da mihi perpetua, genitor carissime," dixit, "virginitate frui." Dedit hoc pater ante Dianae. Ille quidem obsequitur, sed te decor iste quod optas esse vetat, votoque tuo tua forma repugnat. Phoebus amat, visaeque cupit connubia Daphnes, quodque cupit sperat suaque oracula fallunt. So many elisions there. Utque leves stipulae demptis adolentur aristis, ut facibus saepes ardent, quas forte viator vel nimis admovit, vel iam sub luce reliquit. Sic deus in flammas abiit, sed pectore toto uritur et sterilem sperando nutrit amorem. Spectat inornatos collo pendere capillos. "Et quid si comantur?" ait. Videt igne micantes sideribus similes oculos, videt oscula, quae non esse vidisse satis. Laudat digitosque manusque, brachiaque et nudos, media plus parte lacertos. Si qua latent, meliora putat. Fugat orbior aura, illa levi neque ad haec revocantis verba resistit. "Nympha, precor, Penei mane, non insequor hostis. Nympha, mane." Sic agna lupum, sic cerva leonem, Sic aquilam penna fugiunt trepidante columbae, hostes quaeque suos. Amor est mihi causa sequendi. Me miserum, ne prona cadas indigna laedi. Crura non sentes, et sim tibi causa doloris. Aspera quae properas loca sunt, moderatius oro, curre fugamque inhibe, moderatius insequar ipse. Cui placeas inquire tamen? Non incolam montis, non ego sum pastor, non hic armenta gregesque horridus observo. Nescis temeraria, nescis, quem fugias, ideo fugis. Mihi Delphica tellus et Claros et Tenedos Patareaque regia servit. Iuppiter est genitor, per me quod eritque fuitque estque patet, per me concordant carmina nervis. Certa quidem nostra est, nostra tamen una sagitta certior, in vacuo quae vulnera pectore fecit. Inventum medicina meum est, opiferque per orbem, dicor et herbarum subiecta potentia nobis. Ei mihi, quod nullis amor est sanabilis herbis, nec prosunt domino quae prosunt omnibus artes. Plura locuturum timido Peneia cursu fugit cumque ipso verba imperfecta reliquit, tum quoque visa dicens. Nudabant corpora venti, obvia quadversas vibrabant flamina vestes, et levis impulsos retro dabat aura capillos. Aucta fuga forma est, sed enim non sustinet ultra. Perdere blanditias iuvenis deus utque monebat. Ipse amor admisso sequitur vestigia passu. Ut canis in vacuo leporem cum Gallicus arvo vidit, et hic praedam pedibus petit ille solutem, alter inhaesuro similis iam iamque tenere sperat, et extento stringit vestigia rostro, alter in ambiguo est, an sit comprensus, et ipsis morsibus eripitur tangentia, quora relinquit. Sic deus et virgo est, hic spe celer, illa timore. Qui tamen insequitur pennis adiutus amoris, ocior est, requiemque negat tergoque fugacis. Imminet et crinem sparsum cervicibus adflat. Viribus absumptis expalluit ira illa citaeque. Victa libore fugae tellus ait: Hisce vel istam, quae facit ut laedar mutando perde figuram. Victa labore fugae spectans Peneidas undas. Fer, pater, inquit, opem, si flumina numen habetis, qua nimium placui mutando perde figuram. Vix prece finita torpor gravis occupat artus. Mollia cinguntur tenui praecordia libro. In frondem crines, in ramos brachia crescunt. Pes medo tam velox pigris radicibus haeret. Ora cacumen habet, remanet nitor unus in illa. Hanc quoque Phoebus amat, positaque in stipite dextra sentit adhuc trepidare novo sub cortice pectus. Complexusque suis ramos ut membra lacertis oscula dat ligno. Refugit tamen oscula lignum. Qui deus at quoniam coniunx meo non potes esse, arbor eris, certe, dixit, mea semper habebunt te coma, te citharae, te nostrae laurae pharetrae. Tu ducibus Latiis aderis, cum laeta triumphum vox canet et visent longas Capitolia pompas. Postibus Augustis eadem fidissima custos ante fores stabis mediamque tuebere quercum. Utque meum intonsis caput et iuvenale capillis. Tu quoque perpetuos semper gere frondis honores. Finierat Paean. Factis modo laurea ramis adnuit utque caput visa est agitasse cacumen. Est nemus Haemoniae, praerupta quod indique claudit silva vocante Tempe, perque Peneos ab imo effusus Pindo spumosis volvitur undis, deiectuque gravi tenues agitantia fumos nubila conducit, summisque aspergine silvis impluit et sonitu plus quam vicina fatigat. Haec domus, haec sedes, haec sunt penetralia magni amnis, in his residens, facto de cautibus antro. Undis iura dabat nymphisque colentibus undas. Conveniunt illuc popularia flumina primum, nescia gratentur, consolentur parentem. Populifer Sperchios et inrequietus Enipes, Apidanosque senex lenis quam Pyrrhos et Aias. Mox quam nes alii, qui qua tulit impetus illos, in mare deducunt fessas erroribus undas. Inachus unus abest, imoque reconditus antro. Fletibus auget aquas, natamque miserrimus Io luget ut amissam. Nescit vitane fruatur an sit apud Manes, sed quam non invenit usquam, esse putat nusquam, atque animo peiora veretur. And from here we move into the story of Jupiter and Io. Viderat a patrio redeuntem Iuppiter illam flumine et: O virgo, Iove digna tuoque beatum, nescio quem factura turo, pete, dixerat, umbras altorum nemorum, et nemorum monstrabat umbras. Dum calet et medio Sol est altissimus orbe. Quod si sola times latebras intrare ferarum, praeside tuta deo nemorum secreta subibis, nec de plebe deo, sed qui caelestia magna sceptra manu teneo, sed qui vaga fulmina mitto. Nec fuge me, fugiebat enim, iam pasque Lernae consitaque quaboribus Lyrcea reliquat arva, cum deus inducta latas caligine terras occuluit tenuitque fugam rapuitque pudorem. Interea medios Iuno despexit in Argos, et noctis faciem nebulas fecisse volucres sub nitido mirata die, non fluminis illas esse neque menti sensit tellure remitti. Atque suos coniunx ubi sit circumspicit, ut quae deprensi totiens iam non sit furta mariti. Quem postquam caelo non repperit, aut ego fallor, aut ego laedor, ait, delapsa quam ab aethere summo constitit in terris nebulasque recedere iussit. Coniugis adventum praesenserat inque mitentem in acidos vultus mutaverat ille iuvencam. Bos quoque formosa est. Speciem Saturnia vaccae quamquam invita probat, nec non equius et unde quove sit armento, veriqua si nescia quaerit. Iuppiter e terra genita mentitur, ut auctor desinat inquiri, petit hanc Saturnia munus. Quid faciat? Crudele suos adicere amores non dare suspectum est, pudor est quae suadeat illinc. Hinc dissuadet amor, victus pudor esset amore. Sed leve si munus sociae generisque turique vacca negaretur, poterat non vacca videri. Paelice donata non protinus exuit omnem, divam itum timuitque Iovem et fuit anxia furti, donec Arestoridae servandam tradidit Argo. 100 luminibus cinctum caput Argus habebat. Inde suis vicibus capiebant bina quietem. Cetera servabant atque in statione manebant. Constiterat quocumque modo, spectabat ad Io. Ante oculos Io quamvis aversus habebat. Luce sinit pasci, cum sol tellure subaltum est, claudit et indigno circumdat vincula collo. Frondibus areis et amara pascitur herba, proque toro terrae non semper gramen habenti incubat infelix limosaque flumina potat. Ille etiam supplex Argo cum brachia vellet tendere, non habuit quae brachia tenderet Argo, et conata quaeri mugitus edidit ore. Pertimuitque sonos propriaque exterrita voce est. Venit ad ripas, ubi ludere saepe solebat. In acidas ripas, novaque ut conspexit in unda, cornua pertimuit, seque externata refugit. Naiades ignorant, ignorat et inachus ipse, quae sit. At illa patrem sequitur sequiturque sorores, et patitur tangi, seque admirantibus offert. Decerptas senior porrexerat inachus herbas. Illa manus lambit, patriisque dat oscula palmis. Nec retinet lacrimas, et si modo verba sequantur, oret opem nomenque suum casusque loquatur. Littera pro verbis, quam pes in pulvere duxit, corporis indicium mutati triste peregit. Me miserum! Exclamat pater inachus inque gementis cornicibus et nivea pendens cervice iuvencae. Me miserum! Ingeminat. Tu nes quaesita per omnes nata mihi terras? Tu non inventa reperta luctus eras levior, reticesne mutua nostris dicta refers, alto tantum suspiria ducis pectora quodque unum potes, ad mea verba remugis. At ibi ego ignarus thalamos taedasque parabam, spesque feret generi mihi prima secunda nepotum. De grege nunc tibi vir et de grege natus habendus. Nec finire licet tantos mihi morte dolores, sed nocet esse deum, praeclusa ianua leti, aeternum nostros luctus extendit in aevum. Talia maerentem stellatus sumuit Argus, ereptamque patri diversa in pascua natam abstrahit. Ipse procul montis sublimine cacumen occupat, unde sedens partes speculatur in omnes. Slight break. We're at line 668 now. Nec superum rector mala tanta Phoronidos ultra ferre potest natumque vocat, quem lucida partu Pleias enix est letoque det imperat Argum. Parva mora est alas pedibus virgamque potenti, somniferam sumpsisse manu tegumenque capillis. Haec ubi disposuit, patria Iove natus ab arce desilit in terras, illic tegumenque removit et posuit pennas. Tantum modo virga retenta est. Hac agit ut pastor per devia rura capellas, dum venit abductas et structis cantat avenis. Voce nova captus custos Iunonius: A tu, quisquis es, hoc poteras mecum considere saxo, Argus ait. Neque enim pecori fecundior ullo herba in loco est, aptamque vides pastoribus umbram. Sedit Atlantiades, et euntem multa loquendo detinuit sermone diem, iunctisque canendo vincere harundinibus servantia lumina temptat. Ille tamen pugnat molles evincere somnos, et, quamvis sopor est, oculorum parte receptus, parte tamen vigilat. Quaerit quoque namque reperta fistula nuper erat, qua sit ratione reperta. Tum deus Arcadiae gelidis in montibus inquit inter Hamadryadas celeberrima nona crinas Naias una fuit. Nymphae Syringa vocabant, the story of Pan and Syrinx. Non simul et Satyros eluserat illa sequentes, et quoscumque deos umbrosaque silva feraxque ruse habet. Ortygiam studiis ipsaque colebat virginitate deam. Ritu quoque cincta Dianae falleret et posset credi Latona, si non corneus huic arcus, si non foret aureus illi. Si quoque fallebat, redeuntem colle Lycaeo. Pan videt hanc pinuque caput praecinctus acuta, talia verba refert, restabit verba referre, et precibus stretis fugisse per avia nympham, donec hareno si placidum Ladonis ad amnem venerit. Hic illam cursum impedientibus undis, ut se mutarent liquidas ores sorores, Panaque cum prensam sibi iam cingere putaret, corpore pro nymphae calamos tenuisse palustres, dumque ubi suspirat, motos in harundine ventos effecisse sonum tenuem similemque quaerenti. Arte nova vocisque deum dulcedine captum, hoc mihi conloquium tecum dixisse manebit. Atque ita disparibus calamis compagina cerae, inter se iunctis nomen posuisse puellae. Talia dicturus vidit Cyllenius omnes succubuisse oculos adopertaque lumina somno. Supprimit extemplo vocem firmatque soporem, languidum permulcens medicata lumina virga. Nec mora falcato nutantem vulnerat ense, qua collo est confine caput, saxoque cruentum deicit, et maculat praeruptam sanguine rupem. Arge iaces, quodque in tot lumen habebas. Exstinctum est centumque oculos nox occupat una. Excipit hos volucrisque suae Saturnia pennis conlocat et gemmis caudam stellatibus implet. Line 721. We're almost there. Protinus exarsit, nec tempora distulit irae, horriferam oculis animoque quobiecit Erinyen, paelicis Argolicae stimulosque in pectore caecos concidit et profugam per totum exercuit ob urbem. Ultimus immenso restabas Nile labori, quem simul ac tetigit, positisque in margine ripae procubuit genibus resupinoque ardua collo, quos potuit solos tollens adsidere vultus et gemitu et lacrimis et lucti sono mugitu, cum Iove visa queri finemque orare malorum. Coniugis ille suae complexus colla lacertis finiat ut poenas tandem roget, inque futurum pone metus, inquit, nunquam tibi causa doloris haec erit, et Stygias iubet hoc audire paludes. Ut lenita deest, vultusque capit illa priores, fitque quod ante fuit, Fugiunt e corporis saetae, cornua decrescunt, fit luminis artior orbis. Contrahitur rictus, redeunt umerique manusque. Ungula quinquinos dilapsubsumitur ungues. De bove nil superest, formae nidicandur in illa. Offigioque pedum nymphae contenta duorum erigitur metuitque loqui, ne more iuvencae mugiat, et timide verba intermissa retemptat. Nunc dea lanigera colitur celeberrima turbae. Nunc Epaphus magnigenitus desemina tandem creditur esse Iovis perque urbes iuncta parenti templa tenet. Fuit hic animis aequalis aetantis sollicitus Phaethon quondam magna loquentem, nec sibi cedentem Phoeboque parentem superbum non tulit in Achates matrique ait omnia demens, credidit esse tumidus genitoris imagine falsi. Erubuit Phaethon iramque pudore repressit, et tulit ad Clymenen Epaphi conviciat matrem. Quoque magis doleas, genetrix, ait, ille lego liber, ille ferox tacui, pudet haec opprobria nobis. Et dici potuisse, sed non potuisse refelli. At tu si modo sum caelesti stirpe creatus, ede notam tanti generis me quatere caelo. Dixit et implicuit materno brachia collo, perque suum Meropisque caput taedasque surorum tradere oravit veri sibi signa parentis. Ambiguum Clymene precibus Phaethonis an ira mota magis dicti sibi criminis, utraque caelo brachia porrexit, spectans quad lumina solis. Periubar hoc, inquit, radiis insigne coruscis, nate, tibi iuro, quod nos auditque videtque, hoc te quem spectas, hoc te qui temptarat orbem, sole satum. Si ficta loquor, neget ipse videndum se mihi, sitque oculis lux ista novissima nostris. Nec longus patrius labor est tibi nosse penates. Unde oritur domus est terrae contermina nostrae. Si modo fert animus gradere et scitabere ab ipso. Emicat extemplo laetus post talia matris dicta sua Phaethon et concipit aethera mente Aethiopasque suos positosque sub ignibus Indos sidereis transit patriosque adit impiger ortus. All right, so that ends the story of book one, and Phaeton setting out to find out who his real dad is. It's not going to go very well for him as he seeks out the son. So that's the end of book one. Thank you for joining in, all one viewer who is left now. I'm going to pick up tomorrow, Friday, with the first half of book two, picking up with the Phaeton story right here on YouTube. So thank you again for joining in, and stay safe, stay inside, and see you online.